Ich glaub, mir dürfen weiter runnergehen mit unseren Millibuckets. Ich glaub, dass er jetzt gleich explodiert. Mi, mi, mi. Moin, servus, hallo. Zur 41. Folge. Miteinander. Zur 41. Folge Old Mods 10 to the Sky mit dem Olli. Moin, servus. Und das bleibt drin, gell? Ja, das tun wir wieder rein. In der letzten Folge hat der Olli da hinten einen Boiler gebaut für neue Kühlung zum Reaktor, die wo einfach effizienter sein soll. Jo. Ich hab da hinten meine automatischen Crystals fertig gebracht. Schaut gern rein in die Folge, dann seht ihr, wie ich das gebaut hab. Funktioniert brutal effizient tatsächlich. Ja, und brutal laut. Also schaut, seit der letzten Folge, was sind es jetzt gewesen, 10 Minuten, wo wir jetzt dazwischen noch geredet haben, seht ihr eh überall 500, 200, 300, also da geht einiges ab. Ist ein bisschen laut, aber mein Gott. Ja. Du musst da ein Loch im Boden. Wo? Da? Da grad durch das. Das ist, weißt du, von was das noch ist? Das ist von deinem Wither-Pfeil. Ja, ja. Wir haben jetzt zwischen die Folgen rausgefunden, da ja der Olli Sodium braucht. Ich hab ja da hinten Brin und Sodium. Also es ist ja eh. Er hat quasi eh Sodium und sagt mir das die ganze Zeit nicht. Das haben wir beide jetzt nicht gewusst gehabt. Das ist das, was wir beide brauchen. Deswegen leg jetzt ich die ganzen Maschinen da für unsere Erzvervielfachung plus den Brin-Tank. Ich leg jetzt alles da hinten neben Olli sein Reaktor. Dann ist das alles beieinander. Nur das Brin und alles für die Erzvervielfachung kommt auf Ebene 1 drunter. Bauen wir nochmal eine neue Ebene. Ja. Genau. Und da kommen jetzt zwei Brin Tower hin. Ja, genau. Ab da ungefähr. Mit dem fangen wir einmal an. Ja. Und ich such mir jetzt aus, was wir alles für den Brin Tower brauchen. Erstmal kommt das da alles weg. Für was brauchst du denn die Pumpen? Was für Pumpe? Braucht die Wasser? Was für Pumpen? Der Brin Tower braucht Wasser, ja. Ah, okay, ja. Aber das ist nicht dramatisch. Ja, weil dann Quest steht, dass sie's Pumpen bauen. Ja, weil du das so quasi aus einer, ja, ja, aus einer Quelle aus tun kannst. Ja, Schmarrn. Ja. Thermal, Thermal, Thermal und Electric Separator. Gut, mehr brauch ich jetzt dabei eh nicht. Aber dann kann man den ganzen ich glaub, ein Separator klangt, wenn wir da einfach Speed und Effizienz-Upgrades reinhauen, dann passt das eh, oder? Dann wo sind? In den, nochmal? In den Separator. Was für Separator? Electric Separator, den es hinten steht. Ja, müssen wir mal schauen. Der war nämlich jetzt bei mir eh bei la vom Brin her, weil das Brin sehr langsam produziert eigentlich. Ja, also klangt eigentlich einer. Jetzt brauchen wir nur noch einen zweiten Boiler. Thermal. Lässt du mir das Zeug drin? Das möcht ich aufbauen. Was? Mit dem Brin-Tank da. Hä? Ich crafte doch die Sache nei jetzt. Für den zweiten. Was? Achso, ja, das hätt ich trotzdem gern aufgebaut, aber ja, wurscht. Ja, du kannst ja deinen schon aufbauen, ich crafte dafür grad den zweiten. Egal. Jetzt muss ich grad schauen, auf welcher Höhe dass wir aussehen müssen, gell? Jetzt hat er mal Builder's Wand haben wir auch noch da gehabt. Die brauchen wir jetzt zuerst einmal. Jetzt haben wir wieder Cobblestone herein. Nicht. Machen wir eine Plattform. Ja, ich will keinen Stahl nicht. Gut, dass jetzt immer Stahl produziert wird. Dann schon wieder Pigman-Zombie umeinander. So, und wir brauchen, wie heißt es? Advanced. Wie heißen die Scheißdinger? Wo sind? Advanced. Advanced Solar Generator. Gut. Boah, ich war mir grad net sicher, ob ich die Aufnahme gestartet hab. Echt? Infused Alloy und Energy Tablets brauchen wir. Haben wir grad Torches nochmal drin? Gut. Nö. Craften wir mal nei. Warte, willst du noch mal craften? Achso, bist du ja fertig. Ich Infused Alloy machen. Und Energy Tablets. Ah, wieder Infused Alloy. Maschine kann damit schnell arbeiten. Na, na, nur Speed Upgrades, ne? Haben keine Energy Upgrades nicht drin. Darf ich die Erden oben ein wenig wegbauen, oder wie möchtest du das machen? Geh mit dem Solarmodul genau jetzt da an die Kanten dran. Achso, oder hast du jetzt grad schon erweitert? Ich hab die Plattform da unten erweitert jetzt. Nein, geh mit deinem Solarmodul jetzt quasi genau an. Bäh. Ja, so nicht. Ja, so nicht. Jetzt pass mal auf. Ich muss jetzt grad nochmal schnell schauen, wie der überhaupt aufgebaut gewesen ist. Ich glaub, das war 3 mal 3 Feld unten. Da, Infused Alloy. Machen wir gleich nochmal. Da war Stahl. Das und das. Warte mal, jetzt wenn ich da anfang, so. Das. Ausprobieren. 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Hat das so funktioniert? Ich glaub, 4 mal 4 war's. Und wir haben da einen Controller einer. Cool, dass ich die Quest jetzt abgeschlossen hab. Wo sind? Da haben wir das Wasser einer. Ja, zumindest schon mal zwei. Jetzt warte mal. Mal hab ich am da dann grad nur noch. Zack, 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 zack. Dann geht er nicht. Ist das ein Gecrafte, Alter? Jetzt geht er. Wieder kein Infused Alloy nicht. Ah, wir haben jetzt da die Sinks für die drei Stück. Drei. Dann die Elite Mechanical Pipes. Bau so ein wenig schön auf, gell? Ich bin jetzt grad schnell am Schauen, weil nämlich du kannst die, hast den ja irgendwie erweitern können, also höher bauen. Dass er ein wenig effizienter arbeitet oder so. Mhm. Einfach noch umziehen, den Turm, oder? Süd oder so? Wahrscheinlich nicht, oder? Doch. Zwei, eins, zwei, drei. Oh Mann. Zwei, drei, eins, zwei. Also ich muss jetzt um. Wie viele Blöcke muss ich höher? Eins, zwei. Gut, dann bauen wir sie um zwei höher. Muss ich nochmal jetzt alles wegbauen. So, dann bauen wir 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, zack, zack. So nah am Regen. Was? Weißt du? Da fehlt einer, genau. Zack, zack, zack. Ein wenig Abstand musst du aber lassen, dass wir da mit den Dingen rein können, gell? Ja. 4 mal 4 hast du gesagt, oder? Ja. Hast du einen Block aufgesammelt von mir? Da hinten liegt er. Ah, da hinten liegt er. Genau, merci. Ich hätt aber genug im Inventar. Gut. Da wo du jetzt so. Jetzt haben wir wieder nicht. Warum haben wir jetzt wieder nicht bündig? Doch noch. Bauen wir nochmal einen auf T, oder? Oder taugt's das so? Du nochmal einen auf T. Dann bauen wir nochmal einen auf T. Aber deine Valves kannst du überall hin tun, oder? Ja, das ist wie beim Reaktor. Ja, okay, dann können wir die jetzt dann gleich schauen, dass wir die so hinlegen, dass gleich beide versorgt. Ja, beide halt auf der Innenseite, hätt ich gesagt, oder? Das Wasser. Das Wasser hinten hier und Sodium auf der Innenseite, dass du unten drunter durch rausfahren kannst. Na, wart. Wo ist denn der Eingang für Sodium? Sodium vorn. Wasser hinten. Da eins, weißt du. 11. Was Wasser vorn? Nein, das Wasser hinten. Okay. Beziehungsweise, wie kann man das Wasser in der Mitte machen? So. Du brauchst ja drei, hab ich festgestellt, für. Ja. Oh, ich hab kein Valve nicht. Warum hab ich kein Valve? Doch, nein, doch. Warum geht er jetzt nicht? Weil der Ding noch fehlt, die Steuerung. Hast du meine Steuerung aufgeklaubt, zufällig? Nein, ich hab nur meine. Hab ich die da nicht hingebaut? Krumme Hund. Was denn? Ach, keine Ahnung. Hast du wieder einfach reingebaut, oder? Na! Ja, freilich. Ja, jetzt auch so. So. Wenn sie die da einbaut, wird's nicht gehen. Also meine geht. Da muss tatsächlich eins her. Ach. Sie fix, der scheiß Angel Ring da. So und so. Meine müsste eigentlich auch laufen. Oder magst du wirklich die Valve da herunter nicht? Magst du bitte die Valve auf die gleiche Ebene setzen wie ich? Ja. Alter. Geh weg. Zu meiner läuft er. Ja. Jetzt passt's, ja. Ach, scheiße, gut. Ich bin da mitten in dem Zaubertisch drin. Merk ich grad. Haben wir jetzt so die ganzen Elite Mechanical Pipes dran? Also Wasser ist schon. Möchtest du doch Wasser in der Mitte machen? Ja, haben wir jetzt doch schon gemacht. Okay. So, und Sodium vorn. Da muss ich meinen Valve nochmal versetzen. Da ungefähr da, wo sie ja haben, dann können wir es nämlich gleich so quasi. Ja, kannst ja nicht stark aus. Also Brinn ist voll. Jetzt will ma das Gras nochmal weg da. Ah, das frisst immer so net, ich muss ja das in en Basic Tank da, gell? Gesundheit. Als wenn ma das gehört hat, ich hab mich extra gemutet. Ich hab nur so. Na, Entschuldigung. Gut. Den Ninja-Schrei hab ich noch gehört. Dann bauen wir den Electrolytic Separator noch hinten, oder? Den bauen wir aber auch noch herum hin. Hast du noch ein Ding für Brin? Was dann? Dass du mei Brin außer da kannst? Grad net, ne? Wart, geh einfach mit der. Also du hast keine Mechanical Pipes mehr, oder wie? Nein, das kann net. So kann man's machen. Oder wir setzen mal mittig einer. Gut, das war jetzt so zwei Blöcke. Na, passt schon. Also. Es ist wurscht, es geht nur darum, dass du jetzt einfach von da quasi da und noch umgehst. Warte mal schnell, ich hab jetzt nochmal schnell so ein Crystal Relay Station und Energy Cable. Ich brauch bissene Pressure Pipes, Alter. Pressure. Da krieg ich jetzt immer Chlorin raus. Das passt. Da kriegst du dein Sodium. Ich voll. Mein Ring ist kaputt. Der Ring ist kaputt? Meiner hat noch ein wenig. Es bringt mir nichts, weil ich jetzt unter der Plattform fliegen muss. Merci. Gut, schnell einen Schluck getrunken. Tu mir deinen Ring schnell her, bitte. Ich kann trotzdem fliegen. Ja, weil es jetzt noch nicht angelaufen ist. Weil ich noch einen Effekt hab, gell? Oh, jetzt ist er weg. Elite Mechanical Pipes. Nicht Affe. So. Und was hilft dir jetzt? Weg. Machen wir's so. Schließen wir den jetzt zusammen. Der braucht jetzt nur Strom. Quasi. Nein, der ist voll. Ja. Warum müssen wir Chlorin wegpumpen? Ja. Dafür brauche ich wieder meine Pressure Tube. Ich hätt noch Elite. Geht das in den Ding rein da? Ne. Dumping? Chemical Chlorine. Ja. Also der nimmt's auf da, der Elite. Hast denn du jetzt ausgemacht, oder? Na. Ah, weil Nacht ist, wir produzieren kein Brin mehr. Der ist wieder leer. Ja. Alter, ich brauch Sodium, das kann ja nicht sein. Das Drum ist immer noch leer. Gehen wir mal schnell schlafen. Das Drum ist immer, wirklich produzieren kann. Ist immer noch leer. du jetzt da dein Ring wieder gleich. So. Der produziert zu wenig Sodium. Es is awwer zu langsam. Weil? Ja, das Brin muss jetzt erst auf 11 fahre. Das produziert ja net gleich wieder Vollgas. Das fährt jetzt erst wieder auf 10 mit der Temperatur. Ja. Superheated Sodium wird aa immer mehr. Wo denn? Superheated Sodium, 1 Millibucket. Na, weil da is Steam drin. Warum is hier Steam drin? Weiß ich net. Da is noch Steam drin, ja. Das Superheated Ding is ja wahrscheinlich aa für e Pressure Tube gedacht, oder? Cool. Wrench. Ja, jetzt halt. Das is e Pressure Tube, gell? Jetzt ein Superheated Sodium. Ja, okay. Wahrscheinlich in die Tanks war ebbes drin. Die annern hast du noch. Ah, schau hie. Boiler is voll. Boiler is voll. Na. Boiler war jetzt da kurz einmal mit Boil Rate war er 100 %. Schalt nochmal noch mehr ein. Schau. Boil Rate is voll. Ich glaub, mir dürfen weit owwe gehen mit unseren Millibuckets. Ich glaub, dass er jetzt gleich explodiert. Weil? Weil mir 3000 Grad Celsius haben. Ja, wart einmal, bau halt Wasser hie. Bau halt Wasser hie. Nein. Können wir gleich wieder abbrechen. Du kannst kein Wasser net ei da. Warum? Weil da Sodium drin is. Wir haben 1400, 140 %. Ab wann explodiert denn der? Da kannst du das wieder umstellen auf Steam schnell. Is explodiert. Ach, Alter. Ja. Ich tät sagen, das war's mit der Folge. Wir reparieren es bis zum nächsten Mal. Stimmt, es ist Folge, wir haben 23 Minuten. Das war's mit der Folge. Ja. Schaut's mir natürlich wieder beim nächsten Mal vorbei. Unten, ja, der Grube ist unten in der Videobeschreibung verlinkt. Schaut's auf die Social Media Kanäle vorbei. Instagram, YouTube, Twitch. Wir gehen natürlich später wieder live. Und habt noch einen schönen Tag. Hast du noch etwas zum Sagen? Aber der Renk, nein. Ich sag nix mehr. Aber der Jetzt ist es das zweite Mal explodiert. Ja, toll.